Паян Патшалӑх Канашӗн 33-мӗш сессийӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Кун йӗркинче палӑртнӑ тӗп ыйту ҫитес ҫулхи республика бюджетне йышӑнасси. Сессин пӗрремӗш тапхӑрта ӑна пӗрремӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. Халӗ депутатсем кӗртнӗ улшӑнусене тишкерчӗҫ. Иккӗмӗш вулавпа хыснана ҫирӗплетрӗҫ. Пӗрремӗш вулав хыҫҫӑн бюджета пӗртен-пӗр улшӑну кӗртнӗ. «Справедливая Россия» фракцин депутачӗ Игорь Моляков Шупашкар-Арена пӑр керменӗ валли уйӑрнӑ 50 миллион тенке Ҫӗнӗ хулара ача сачӗ тума яма сӗнет. Депутатсем ку улшӑнӑва сивлерӗҫ. Шупашкар-Арена комплекса тума хутшӑннӑ организацисене ӗҫшӗн тӳлесе татмалла. Ҫӗнӗ хулара вара ача сачӗ тӑвӗҫ, анчах халех мар. Паянлӑха унта ҫӗнӗ кермене тултармашкӑн пепке ҫителӗксӗр. Пӗтӗмӗшле вара бюджет тупӑшӗ 32 миллиард тенкӗпе танлашать. Ку кӑҫалхинчен 13% сахалтарах. Тӑкак пайӗ те 16% сахалрах, 34 миллиард. Ҫӑмӑл ҫул пулмарӗ вӑл кӑҫал та, ҫитес ҫул та. Кризис тапхӑрӗнчен тухман-ха эпир. Ҫӑмӑлах пулмасть. Но паян принимать паян йышӑнакан бюджет вӑл, эп шутлап, шутласа, питӗ тӗплӗн шутласа тунӑ бюджет. Паллах, кунта вот социальный ыйтусене пӗтӗмпех сыхласа хӑварнӑ темелле. Ял хуҫалӑхӗшӗн сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал та илес пулсан ял хуҫалӑхӗнче пӗлтӗрхинчен сахал мар укҫа-тенкӗ килет. Хальлӗхе хыснана чи йывӑр лару-тӑрӑва шута илсе йышӑнаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗнчех федераци бюджетӗнчен хушма укҫа килессе, улшӑнусем кӗртессе шанаҫҫӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ҫӗршыв парламенчӗ халӗ мӗнле ыйтусемпе ӗҫленине каласа пачӗ. Шкулсем тума 50 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Халӗ укҫа-тенке уйӑрмалли йӗркене палӑртаҫҫӗ. Вӗрентӳ министерствин сӗнӗвӗпе кашни регионта пӗрер шкул тума палӑртнӑ. Вӑл 900 вырӑнлӑ пулмалла. Субъектӑн вара хӑйӗн шучӗпе е реконструкци туса тепӗр ҫакӑн чухлӗ вырӑн тумалла. Ку республикӑпа облаҫсемшӗн питӗ йывӑра килет. Ҫавӑнпа та депутатсем ҫак йӗркене улшӑнусем кӗртме хӑтланаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 10 регионта модульлӗ шкулсем тӑвасшӑн. Алена Аршинова вӗсен йышне Чӑваш Республикине те кӗртме тӑрӑшнине каларӗ. Унсӑр пуҫне республика ертӳҫипе тата правительствӑпа пӗрле ӗҫ профессийӗсен чемпионатне Шупашкарта ирттерме ыйтса документсем хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.